berjalan-jalan di taman kota. Indahnya suasana di kota baja. Satukan hati, satukan jiwa. Kota Cilegon, kota yang istimewa. Kota Cilegon, kotanya strategis. Cewek-ceweknya juga pasti manis-manis. Kota Cilegon, kota indah berkah. Alhamdulillah, membantu yang saya hormati wali kota dan wakil wali kota Cilegon, Bapak Haji Robinson dan Bapak Fajar Hadi Prabowo. Juga yang saya hormati Ketua Dewan Pembina Partai Golkar, Bapak Dr. Haji Tubagus Manaryadi. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah pada hari ini pelaksanaan pemilihan umum kepala daerah berjalan dengan baik, lancar. Mudah-mudahan harapan saya wali kota dan wakil wali kota Cilegon 5 tahun ke depan berjalan juga dengan lancar dan baik. Kita semua diberikan nikmat Allah bahwa Partai Koalisi Robin Fajar telah mengusung calon wali kota sehingga atas izin Allah menjadi wali kota dan wakil wali kota Cilegon. Dengan nikmat yang Allah berikan, semoga wali kota dan wakil wali kota sebagaimana yang disampaikan janji politiknya, Allah akan berikan kemudahan, kekuatan, kemampuan, kelancaran sehingga bisa melaksanakan, menunaikan janji-janji politiknya. Yang pertama, tentu saya ingin menitipkan kepada calon ya, atau wali kota dan wakil wali kota terpilih. Yang pertama, jadilah pemimpin yang baik, jangan tinggalkan rakyat. Amin. Ini yang pertama ya. Penting, dan saya berharap insya Allah karena wali kotanya masih muda, wakilnya masih muda, kesulitan apapun ada di tengah rakyat, pemimpin yang baik turun ke bawah untuk melihat langsung realitasnya sehingga bisa bermanfaat untuk masyarakat kota Cilegon. Juga selawat serta salam semoga Allah melimpahkan barokah di bulan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga, sahabat sekaligus kita sekalian sebagai pengikutnya. Persatuan Pembangunan yang telah mengusung wakil wali kota jadi wakil wali kota pada hari ini mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya terutama kepada seluruh jajaran panitia, saksi dan seluruh relawan dan juga pada umumnya masyarakat kota Cilegon yang saya cintai, saya banggakan. Kepada wali kota dan wakil wali kota terpilih, jangan melupakan orang yang telah berjasa baik dan berjuang. Jadi insya Allah orang yang punya komitmen, punya loyalitas yang baik, istiqomah insya Allah akan menjadi orang yang besar. Dan insya Allah mudah-mudahan akan terus memberikan kelancaran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kota Cilegon untuk kepemimpinan 2024-2029 semoga semakin jaya Robin Fajar ini dan bisa 20 juta menjadi sebuah nama. Saya minta Mas Robin dan Mas Bowo ya, atau Kang Robin dan Kang Fajar bekerja sama dengan sebaik-baiknya. Saya tidak ingin wali kota dan wakil wali kota dalam perjalanan konflik di tengah jalan. Konflik di tengah jalan yang rugi bukan siapa-siapa, yang rugi adalah rakyat dan masyarakat. Ku berjalan-jalan di kota baja, menikmati indahnya suasana kota. Kota Cilegon memang sungguh luar biasa. Bukan begitu, Bapak Wali Kota? Kota Cilegon memang
memang kota strategis. Cewek-ceweknya udah pasti manis-manis. Kota Cilegon memang kota sangat indah. Cowok-cowoknya udah pasti ramah.